Menyambut arus mudik Lebaran Idul Fitri tahun 2025, link Jalan Arga Makmur Lais akhirnya diperbaiki sementara. Kondisi infrastruktur jalan di Bengkulu Utara menjelang Lebaran kembali menjadi sorotan, karena sejumlah ruas mengalami kerusakan. Salah satunya Jalan Arga Makmur Lais, tepatnya di Desa Sukalangu, Kecamatan Lais, Kabupaten Bengkulu Utara. Menyikapi kondisi kerusakan itu, Bupati Bengkulu Utara, Ari Septia Adinata bersama Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang (PUPR) Bengkulu Utara melakukan perbaikan sementara, terutama di ruas jalan yang menjadi kewenangan Provinsi Bengkulu.